Assalamualaikum semua. Semoga semuanya sehat-sehat saja dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini Ika nak berterima kasih kepada kalian semua subscriber Ika 1.500 dalam masa 1 bulan lebih. Masa itu awal mula Ika upload video pada bulan 6 akhir, dan sekarang alhamdulillah dalam bulan 8 tarikh 15 hari ini masa Ika buat video ini, subscriber dah mencapai. Alhamdulillah, terima kasih sangat-sangat kepada kalian yang support Ika dan mendoakan Ika sampai detik ini. Terima kasih untuk warga Indonesia maupun warga Malaysia dan seluruh yang support Ika dalam video dan vlog-vlog Ika. Kali ini Ika nak bahas beberapa komentar daripada semua orang, daripada beberapa netizen, dan ada beberapa haters yang membuat hati Ika pada waktu shock sangat. Sebab Ika baca rasa macam keterlaluan menurut Ika. Sebenarnya 98% daripada komen-komen daripada masyarakat, daripada semuanya itu sangat-sangat positif. Terima kasih untuk semuanya yang support Ika. Tapi ada beberapa orang, dalam 2-3 orang yang komen sangat-sangat ganas menurut Ika. Ika akan bacakan, tapi Ika tak nak sebut nama dia sebab Ika menghargai dia juga. Ika tak nak orang serang dia atau macam mana. Oke, Ika bacakan satu komen. Jadi Indonesia jangan nak kutuk-kutuk mengata Malaysia ganyang, Malaysia lah apalah. Lepas tu tak sedar diri, tak tahu malu, datang mengemis pula cari makan dekat sini. Lepas tu buat khianat lagi pada orang Malaysia sendiri. Sial betul lah. Oke, Ika nak jelaskan. Dia komen dekat salah satu video Ika. Saya nak jelaskan, saya datang dekat Malaysia bukan mengemis. Saya bekerja dengan halal. Dan di video ini saya tak ada mengata Malaysia ganyan lah dan sebagainya. Kalau nak komen atau dalam suatu konten, tengoklah isi video kan, isi konten. Jangan tengok tajuk saja. Sebab komen daripada dia tu tak ada kena-mengena dengan Ika. Jadi Ika dah balas dekat sini, Ika baca balik lah. Komen dia tu macam tak ada kena-mengena. Ika pun tak pernah cakap macam-macam kan. Saya memang warga Indonesia dan suami saya warga Malaysia. Dan anak saya, darah daging saya adalah warga Malaysia juga, IC Malaysia juga. Jadi buat apa Ika nak mengata-mengata ke macam mana kan. Sebab Indonesia adalah darah daging saya dilahirkan dekat sana. Dan Malaysia adalah darah daging anak saya, dilahirkan dekat situ. Jadi buat apa Ika nak, itu kan lagi Ika nak membangun silaturahmi. Ika nak kita memang betul-betul serumpun dan kita saling membutuhkan lah, ibaratkan kita saling baik lah. Janganlah macam tu kan, jangan komen terlalu macam tu. Lepas tu, jadi untuk haters, komenlah yang bijak kan. Jangan kutuk orang sebelum kalian kenal orang itu. Ika rasa dia macam ada dendam dekat mungkin orang Indonesia atau macam mana. Dia lampiaskan komen dia dekat Ika punya konten. Jadi Ika rasa macam wow, Ika macam terkejut lah kan. Lepas tu ada lagi komen daripada orang, nggak masuk akal aja, kerja 1 tahun boleh buat rumah mewah. Kalau pengesap besar-besaran ya masuk akal bro. Kalau perempuan kerja 1 tahun dapat rumah sekali lah. Makan atas, makan bawah. Allahu Akbar. Dia punya komen itu sangat-sangat menyakitkan untuk Ika. Oke, dari komen tadi orang tadi, Ika nak jelaskan kembali dengan detail macam mana Ika boleh dapatkan satu rumah agar orang tak bertanya-tanya atau iya ke macam mustahil ke kan. Ika nak jelaskan secara detail. Sebenarnya pada waktu itu Ika, banyak orang yang support Ika, dia dukung Ika dan dia sangat-sangat sayanglah dekat Ika. Jadi pada waktu itu pun Ika sangat-sangat bersyukur sebab ada banyak faktor yang memudahkan Ika pada waktu itu. Contoh misalnya, pada waktu itu kilang menanggung segala kebutuhan Ika pada waktu Ika dekat Malaysia kan. Jadi gaji Ika
pure lah kan, pure untuk rumah Ika, untuk membangun rumah itu kan. Mungkin Ika cari makan je tak adalah banyak sangat kan, dan Ika betul-betul berjimat dari. Jadi itu merupakan satu faktor juga Ika untuk membuat rumah dalam masa 1 tahun lebih itu. Lepas itu yang kedua, daripada family Ika, bapak Ika, pakcik-pakcik Ika, mereka semua menolong pada waktu itu. Dia jadi tukang dia, jadi Ika tak adalah bayar sangat-sangat dekat orang luar kan untuk membangun rumah itu. Jadi itu pun termasuk faktor dia. Lepas tu yang ketiga, pada waktu itu gaji Ika ada OT, Ika ada advance. Jadi pada waktu itu basic dalam 1100. Kalau contoh basic saja dah 1200, gaji kemungkinan dalam 1000 bla bla lah kan. Lepas tu ada advance lagi, advance dalam pada waktu itu, pada tahun 2015 pada waktu itu advance dalam 300 lebih ke sampai 400 macam tu. Itu pun dah berapa total. Lepas tu Ika ada duit EPF, duit tabungan, itu pun sangat-sangat menolong pada waktu itu. Lepas tu faktor yang lain lagi tentang kemudahan-kemudahan. Contohnya pada waktu itu tanah, Ika beli tanah, memang Ika buat dari kosong. Ika beli tanah dekat makcik Ika. Makcik Ika memang sayang sangat dengan Ika, jadi dia macam sebetulnya dia nak bagi je, tapi Ika bagilah sedikit duit syarat untuk dia. Dalam 2000 je, duit sini dalam 2000 je, 2000 ke 3000 macam tu lah. Jadi gaji pertama Ika bagi je lah untuk tanah. Okey, dah settle tanah, satu dah settle. Jadi memang ada kemudahan untuk Ika. Itu pun menjadi faktor. Lepas tu yang kelima, faktor kelima, bila duit Malaysia kita kirim dekat Indonesia itu 3 kali lipat. Lain lah, jangan samakan lah. Kalau contoh dekat Malaysia, mungkin kebutuhan dekat Malaysia dengan barang-barang dia mahal kan, jadi jangan samakan lah. Bila dekat Indonesia kan lebih murah, jadi memudahkan Ika juga kan. Itu juga faktor. Faktor nombor 5. Faktor nombor 6 iaitu sebab Ika berjimat, Ika pun OT pada tahun pertama itu banyak OT, jadi itu pun memudahkan Ika juga sebab Ika berjimat juga. Jadi beberapa faktor semua itu mendukung Ika, jadi memudahkan Ika untuk mencapai semua itu. Tak ada yang mustahil. Janganlah samakan. Ada juga yang komen, dia si A kerja dekat Hong Kong pun berapa tahun tak dapat rumah lagi. Yalah, mungkin dia orang ada menanggung kebutuhan yang lain. Contoh nak sekolahkan anak dia ke, atau mungkin dia boros, atau mungkin dia tak jimat. Itu pun tak dapatlah dia kan, sebab Ika adalah pure, duit Ika pure untuk rumah. Jadi memanglah kan, memang tak mustahil. Okay? Jadi boleh sangat-sangat detail kan semua alasan Ika tu. Jadi insya Allah lah dapat menjawab pertanyaan-pertanyaan yang mungkin bertanya-tanya, cakap Ika tipu ke macam mana. Jadi bolehlah dalam penjelasan Ika kali ini. Lepas tu jadi untuk haters, tolonglah ya, sebelum kalian kenal dekat seseorang, jangan kutuk orang sampai macam tu sangat. Lepas tu ni ada komen lagi, kata nak sebut nama. Itulah kami warga negara pun masuk kilang, gak pernah bisa dapat 2K. Kalau ada 2K pun gaji kasar bersihnya paling tidak 1.3K aja. Untung warga asing yang kerja di Malaysia memang kerajaannya baik hati. Para Allahu Akbar. Saya tak ada maksud seperti itu, okey. Jadi ibaratkan seperti ini. Kilang, memang kilang itu dia pergi langsung dekat Indonesia, dekat sekolah Ika, dan dia meminta langsung. Dia masa Ika interview pun, interview dengan orang HR yang ada dekat kilang tersebut, dia memang pergi dekat Indonesia. Jadi ibaratkan dia memang menjemput Ika lah untuk memberikan suatu pekerjaan kan. Jadi memang Ika dijemput, ibaratkan Ika dijemput lah untuk datang dekat rumah dia. Jadi contoh lah, seperti contoh Ika dengan kawan Ika, suruh kawan Ika, hai Ana, contoh, hai Ana, besok datang dekat rumah Ika ya. Pastilah Ika berfikir, nak buatkan dia air minum, nak buatkan dia makan, kan, betul kan? Sebab Ika jemput dia, jadi Ika bertanggung jawab atas dia kan. Ika memberikan kemudahan untuk dia. Lainlah dengan contoh warga asing yang memang datang dekat Malaysia. Dia memang mencari kerja, dia datang
mencari kerja dengan memohon pekerjaan, jadi itu lain, dia akan tanggung sendiri kebutuhan dia apa semua kan. Contohnya lagi, ibaratnya lagi, tiba-tiba kawan Ika datang dekat rumah Ika, jadi Ika tak adalah persiapan kan, persiapan apa-apa untuk nak bagi dia air minum ke, nak bagi dia makan, macam itulah, ibaratkan macam itulah pada waktu itu. Ditanggung lah, jadi tak ada maksud seperti itu. Kerajaan itu sangat-sangat adil, sebab ya itu tadi, sebab Ika dijemput, jadi diberikan kemudahan, macam tu. Orang-orang asing yang lain tak adalah macam tu, dia pasti akan cari makan sendiri, bayar rumah sendiri, apa semua, sebab dia orang tak dijemput, macam tu lah. Contohnya, lepas tu gaji dia tak sampai 2K, gaji dia 1.K je. Mungkin sebab dia tak ada OT atau tak ada duit advance, tu Ika tak cakap pun gaji Ika 2K ke 3K 4K kan, sebab Ika banyak OT, banyak ada bonus juga, lepas tu IPF pun ada, jadi tu memudahkan. Jadi Ika minta maaf lah ya kalau contohnya Ika tak dapat memuaskan semua hati orang, atau membuat sakit hati atau membuat kesalahan. Ika minta maaf sangat-sangat kepada semuanya, minta maaf ya Ika, tapi Ika memang betul-betul tak ada maksud untuk itu semua. Oke, itu adalah beberapa komen daripada netizen yang menurut Ika sakit lah kan, dekat hati Ika, sangat-sangat sakit. Jadi Ika jelaskan beberapa faktor juga tadi tentang alasan-alasan Ika sampai satu rumah itu, biar tak ada salah paham lah antara kita. Sebab itu Ika selalu cakap, usaha, kita kena usaha, kita kena betul-betul komitmen. Jadi mungkin dari sekarang Ika tak nak lagi bahas tentang haters atau macam mana. Sebetulnya haters tu adalah fan yang tertunda. Betul tak? Dia ada klik video kita, dia ada views video kita, tapi dia komen dengan yang kurang baik. Jadi Ika rasa dia adalah fan yang tertunda. Jadi Ika hargai juga daripada kalian. Terima kasih sangat-sangat untuk yang komen yang tak suka atau macam mana. Sebab kita tak sempurna dekat dunia ini. Kita nak cakap benda yang benar, pasti orang ada yang tak percaya. Itu Ika sangat hargai. Sebab pendapat kita kan dengan pemikiran kita kan lain-lain kan. Jadi Ika betul-betul lah, Ika sangat-sangat hargai juga untuk kalian semua. Allahu Akbar. Ika dah serius, Ika baru tengok. Ika Alhamdulillah. Ika baru tengok, baru je pure. Alhamdulillah dah 1,500 subscriber dan 4,000 jam tayang. Alhamdulillah, ini adalah syarat daripada menjadi partner YouTube. Allahu Akbar, secepat ini. Tak sangka dah. Ya, sumpah Ika baru tengok. Nampak tak? Semua dah hijau dalam masa 1 bulan lebih. 1 bulan nak masuk 2 bulan. Allahu Akbar, tak ada sesuatu yang mustahil dekat sini. Kejap lagi Ika akan memohon Google AdSense dan sebagainya. Semoga dipermudahkan segala urusan Ika. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah, Kau macam tak sangka tau. Sebab banyak YouTuber pemula sampai 1 tahun 2 tahun tak dapat menerima ini. Allahu Akbar, Ika semudah ini, sangat-sangat dimudahkan. Alhamdulillah, sangat-sangat banyaknya support Ika. Allah, betul-betul tak sangka. Sekejap, Ika baru tengok, betul-betul tak percaya lah. Ika doakan untuk semua YouTuber atau pemula dimudahkan segala sesuatunya, segala prosesnya. Amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar, Allah memudahkan segala urusan Ika. Ika masih buat konten waktu Ika tengok, sebab Ika nak baca komen.
Lepas Ika tengok ni, alhamdulillah ya Allah. Terima kasih untuk semuanya yang mendukung Ika dan support Ika. Berkat kalian Ika takkan dapat semua ini. Doakan Ika untuk lebih, semoga lancar untuk proses ke depannya. Amin amin ya rabbal alamin. Ika tak tahu nak kata apa lagi. Enggak, Ika rasa macam sebab tu Ika tadi cakap tak ada benda yang mustahil. Tak ada. Orang mungkin takkan percaya Ika dapat rumah dalam 1 tahun lebih. Semua proses-prosesnya. Terima kasih untuk semuanya. Terima kasih kerana mendukung Ika. Tak sengaja tiba-tiba dah menangis seperti ini. Ika dah tak dapat berkata apa-apa. Terima kasih untuk semuanya. Semoga urusan ke depannya Ika dimudahkan, dan juga untuk semuanya yang support Ika, semoga doa-doa kalian dikembalikan kepada kalian semua. Amin amin. Terima kasih. Sebenarnya tadi Ika nak baca komen-komen daripada kalian yang positif-positif, tapi Ika tak sengaja tadi tengok semua, tengok ni dah tak jadi dah niatan nak baca tadi. Dah tiba-tiba menangis pula. Okey, udah itu saja video daripada Ika. Semoga bermanfaat. Jadi tak ada benda yang mustahil dekat sini, tak ada. Semangat untuk semuanya yang tengah mengejar impian, semoga dimudahkan. Amin. Terima kasih untuk semuanya. Assalamualaikum.